Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aaj laga main headlines. Nagaland Baptist Church Council pra candidates aru voters khan ke ahi thaka Urban Local Body ULB election te responsibly act kuribole appeal kurishe. Confrontation logote negotiation bi thakibole lage koi kena NSCN IM pra janai dishe. Peace talk nimite Ukraine pra Russian troops khan withdraw nakuribo koi kena Russian President Putin pra janai dishe. ICC Men's T20 World Cup 2024 laga Super 8 stage te South Africa pra England ke satta run pra harai dishe. Nagaland Baptist Church Council, NBCC pra candidates aru voters khan ke ahi thaka Urban Local Body, ULB election te responsibly act kuribole janai dishe. NBCC General Secretary Reverend Dr. Zelhou Keyho pra society te leaders kun community ke genuinely mon di kena serve kuribo, itu lage koishe. Tai pra candidates khan ke tai khan laga duties khan janibole kuri kena manu khan ke tai khan laga commitment aru dedication to dekhabole urge kurishe. Reverend Dr. Keyho pra voters khan ke tai khan candidate ke vote na kura age pray kuri kena best candidate kun tai khan laga ward nohoile bi colony bhal pra sabo, itu ke vote kuribole janai dishe. Reverend janaishe ki voters khan candidates pra kotha koa to nohoi kena tai khan laga commitment aru kam to tai khan hosa bi community nimite concern ase na nai, itu sai kena vote kuribole janai dishe. Keyho janaishe ki bhal leader choose kuribole para to voters khan nimite ekta privilege ase koishe, juntu pra community bhal hoi kena jabole modot hobo koi kena janai dishe. Keyho pra past te dishonest election loa aru negative party politics laga issues bishi hoa khan acknowledge kurishe. Tai pra Isor ke jaga di kena bhal decision banabole janaishe. Tai koishe ki hosa te change anibo koile itu to grassroot pra shuru hoi koishe, aru election itu pra moi khan laga grassroot determine kure koi kena janai dishe. GPRN NSCN June 20 tarik din 5th Mile Chumukedima te joint council meeting loishe, kote oath taking ceremony loi kena Tatas, deputy kilonser aru kilonsers khan shuffle kuri kena tai khan ke induct kurishe. Press note te GPRN NSCN janaishe ki ato kilonser N Kitovi Zhimomi members khan ke Naga peace talk laga importance agreed position te base kuri kena koi kena tai khan ke Naga political solution to aru bishi deri nahoi kena achieve kuribole opor assurance dishe. MIP janaishe ki sob members kun meeting itu te present thakishe, tai khan May 28 tarik 2024 din President GPRN Major Retired RM Lotha, Vice President Chen Yim Konyak, Ato Kilonser N Kitovi Zhimomi aru Deputy Ato Kilonser Jungshiwati Ao laga collective leadership support kuribole resolution law pura puri support kuribo koa decision to reaffirm kurishe. House bi agreed position juntu November 17, 2017 te Government of India aru Working Committee NNPGs laga majote sign kura to commitment di kena uphold kuribo opor affirm kuri kena young Naga generations khan nimite bhal future secure kuribole janai dishe. NSCN IM state kurishe ki Naga manu khan armed confrontation nohoi kena political dialogue hi lage koi kena janaishe. Press note te NSCN IM janaishe ki tai khan laga focus to peace aru solution nimite ase koishe, war khan te engage kuri kena problem banabo nimite nohoi koi kena janai dishe. Tai khan bi dusra khan logote peaceful coexistence support kure koishe, aru forced union to strongly oppose kure koi kena janai dishe. NSCN IM mention kurishe ki Naga manu khan tai khan laga unique history, sovereign rights aru unique culture opor pride ase. Hoile bi tai khan point out kurishe ki itu khan laga hi kotha kura pra nahobo koishe, itu aspects khan formally recognize kuribole dibole lage koi kena janai dishe. Tai khan bi janai dishe ki confrontation ekla pra problem solve kuribole naparibo koishe. Tai khan state kurishe ki confrontation to negotiation logote milai kena kuribole lage koishe, nohoile negotiation nathaki kena confrontation ekla to militarism ase koi kena janai dishe. NSCN IM pra mati pani nohoile bi international issues khan laga problem khan resolve kurate negotiation laga importance opor janai dishe. Tai khan bi past Indian leaders pra Naga resistance movement to ekta military issue nishina sa to criticize kurishe, kile mane itu pra arrest, torture aru ekjun ekjun ke morai dia khan nishina issues khan olaishe koi kena janai dishe. NSCN IM janaishe ki military solution impose kuribole iman koshish kura laga majote bi asul Naga revolutionaries khan attacks itu khan Isor laga morom pra survive kuri kena ahishe koi kena janai dishe. Manipur te security forces khan illegal hatiyar khan recover kuribole efforts di kena operations khan conduct kuri kena ja time Joa kali Churachandpur district laga S Longpai aru Langjing Manbi busti te pra hatiyar recover kurishe koi kena Manipur police pra janai dishe. Recovered kura hatiyar te 9 mm carbine machine gun, magazine, duita 12 bore single barrel breech loader SBBL gun, duita improvised mortars aru satta live round ammunition paishe koi kena janai dishe. International news te Al Mawasi area, Southern Gaza Strip, Rafah laga west te Israeli tanks laga gunfire aru shells pra 25 Palestinians manu murishe koi kena Hamas run health authorities pra janai dishe. Authorities pra statement te janaishe ki 50 jun jokhom hoishe koishe. Itu to Israeli pra displace hoi kena thaka manu khan laga tents khan te attack kura pra hoishe. Kote itu jokhom hoa khan ke hospital te transfer kuri kena ase koi kena Xinhua News Agency pra janaishe. Palestinian security sources pra report kurishe ki duita Israeli tanks pra Shakosh area west of Rafah te displaced manu khan ke tanks pra shell fire kurishe koi kena janai dishe. Dusra international news te Russian President Vladimir Putin pra declare kurishe ki tai negotiation nimite Ukraine pra tai laga troops khan withdraw nakuribo koishe. Putin age te janaishe ki jodi Ukraine Russian occupied regions pra troops hataile peace talks lobo koishe. Hoilebi state kurishe ki Ukraine pra negotiation nimite troop withdraw kura to impossible ase koi kena janai dishe. Tai bi Seoul, South Korea ke Ukraine ke hatiyar supply nakuribole warn kurishe. Sports news te South Africa ICC Men's T20 World Cup 2024 laga Super 8 stage te England ke satta run pra harai di kena tai khan laga unbeatable run to maintain kurishe. Match itu to Darren Sammy National Cricket Stadium te khelishe.